Yekkat ugeffur, mačči d kra dagi di temdint n Tizi Uzzu. U diɣenni, akka d-tettwalim diɣenni, akka d-tsellem diɣenni i rrɛud, mačči d kra. Yekkat lehwa, mačči d kra. Aql-aɣ di tlemmast n temdint, akka d-tettwalim, yekkat ugeffur, mačči d kra. Voilà. Wid ileḥḥun kan deg iberdan, ilaq ad ruḥen s leɛqel, ad ddun s leɛqel. Axaṭer imi ara yexḍel waman igenni akk d waluḍ neɣ aɣebbar i d-yettaf i lqaɛa, yettarra-t d aluḍ. Donc, tezmer ad teḥnucceg, donc ad tdirapi tkerrust, neɣ leḥḥut s leɛqel d lɛali-yawen. Surfet-aɣ ma yella diri-s la qualité n l'image, d waki i d ttawil i nesɛa. Tanemmirt-nwen.